Nan dam cio hna maw? Leng Sungtlang channel in nan kut nem kan tlaih ṭhan hna. Keimah ka min cu Angeli Iang Sui ka si. Thawngthanhnak kan luh hlan ah lawmhnak bia kan chim ta lai. Hawi mi tampi nih vaurawng zunthli in kan theihmi Dr. Bawi nih Lian Cung Tlang channel caah tiin Lian Cung Tlang channel rianṭuannak caah tiin US dollar thongkhat a kan bawmh. Kan i lawm tuk. Pathian nih a rianṭuannak le a chungkhar thluachuah pe ko seh. April ni 28 tiang kan theih khawhmi thawng ka rak chim lai. Hramhram in uknak latu Min Aung Hlaing nih pengsen kum a sau. Hramhram in uknak latu Min Aung Hlaing nih cozah rianṭuantu paohpaoh kum 60 le kum hnih tlin hlan ah pengsen lak khawh a si lai lo tiah a thanh. Hi thawng a thanhmi ruangah ralkap kum 60 a tling dengmi hna nih duhlonak langhter tiah an theih. Pengsen kum kum hnih a sauh nain lahkhah a chep hlei hna lo tiah kan theih chih. Pha-an khua ah Kawl ralhrang nih hramhram in raltuk an cawnter hna. Karen ramṭhen Pha-an khua ah uknak latu Kawl ralhrang nih hramhram in raltuk an cawnter hna tiah kan theih. Tingṭan a kaimi pakhat nih duh zong duh lo zongah kai a si caah kan kainak hi a si ko. A min in ralkap kan si lo lawng hi si ko. A har ahcun meithal zong a kan putter tiah a chim. Buan ramṭhen Hubu peng Kunkung khua ah ngakchia nih bomb an i lenh ruangah ngakchia pakhat a nunnak a liam i pathum hliamhma an pu. Sian ramṭhen Hubu peng Kunkung khua ah ngakchia nih bomb an i lenh ruangah ngakchia pakhat a nunnak a liam i pathum hliamhma an pu. Hi ngakchia hna hi an nu le an pa lokalnak ah a zulmi an si i Tivahar ah a ummi Tivahar ah a ummi chehmi bomb an hmuh i lentecelhnak ah an rel ruangah an i lenh. An i lanhmi bomb cu a puah caah pakhat a nunnak a liam i pathum hliamhma an pu. Hliamhma a pumi ngakchia pathum hna cu an nunnak caah ṭihnung a si lo tiah an chim. Kawl ralhrang mawṭaw 70 renglo Matupi khua in Mindat lei ah an kal. Ralhrang mawṭaw 70 cu April ni 27 ah Chin ramkulh Matupi peng Matupi khua in Mindat khua ah an kal tiah kan theih. Kawl ralhrang mawṭaw 70 hi mipi rungvengtu ralkap nih an kah hna caah nikhat ah phak tawnmi lam hi ninga chung an kal cang tiah kan theih. Monywa hlathlainak kei a hngakmi ralkap minung pathum le palik pakhat an thah hna. Monywa chakhlainak kei a hngakmi ralkap minung pathum le palik pakhat hna cu Monywa chakhlainak kei a hngakmi ralkap minung ralkap minung pathum le palik pakhat hna cu mipi rungvengtu ralkap nih an kah hna tiah kan theih. Mipi runvennak kan tuah lai, an herhmi paoh kan pek hna lai tiah uknak latu ralhrang pawl nih an chim. Hramhram in uknak latu ralhrang pawl nih mipi runvennak kan tuah lai i an herhmi paoh kan pek hna lai tiah hramhram in uknak latu ralbawi Joe Min Htun nih a chim. Khin U peng Tambu khua ah Kawl ralhrang nih inn 200 renglo an khangh. Khin U peng Tambu khua ah Kawl ralhrang pawl nih inn 200 renglo an khangh. Sagaing ramṭhen Khin U peng Tambu khua ah Kawl ralhrang nih inn 200 renglo an khangh pinah an steel arva zong an thahpiak hna tiah kan theih. An steel arva an thahpiakmi hna hi a tam bik cu caw le meheh le tuu hna an si tiah kan theih. Yangon khuapi a tel in khuapi ah mei a mih lengmang caah mipi harnak an tong. Yangon khuapi i tel in khuapi dang pawl zongah a tlawm bik Nazi 10 renglo mei a mit. Tacian hlan tiang ahcun mei hi a ṭha ko. Tacian hnu tu ahcun mei hi a rat caan zong a hmaan lo. A chel ahcun minute 10 chung lawng hna a ra tiah kan theih. Yangon khua lawng si loin khuapi dang pawl zongah a lum tuk caah tar le ngakchia nih electric in hman tawnmi pangka ti pawl an hman khawh lo caah harnak tampi an tong i zawtnak zong tampi a um tiah kan theih. Mon ramṭhen Taṭhung peng Pineto khuate ah a ummi Kawl ralkap pawl hna cu KNLA nih an kah hna, an kah hna caah minung pathum an thi i minung paruk hliamhma an pu tiah kan theih. Hi kahdohnak ah hin KNLA lawng si loin PDF pawl zong an i tel tiah kan theih. Kahdohnak hi nazi pakhat chung hrawng a rau i kahdohnak hi a fah caah ralhrang pawl nih hriamnam ngan an hman caah a pawngkam minung an zaam tiah kan theih. A pawngkam minung a zaammi hi thong sarih an reng ti lo tiah kan theih. A kan zoh i thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm. Liangcungtlang channel ah hin ramchung ramleng thawng kan thanh lengmang lai caah rak zoh ve ding le tha rak kan pek zungzal dingah kan i sawm. Kan kir ṭhan lai, kan run in chung.